Mapakaitampukan kadagiti agduduma apasamak itibiyat. Mang dadrayaw kan liwliwa kada kayo padganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naimbag nga orasyo papagayam. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Mariaw! Umay ka man ditoy! Mariaw! Ay nawaw. Ito'y mataso timbasidag. Mariaw! Ay, napanan naman nga tan. Pimanaw manan asan na nga ininawan tinanganan na. Imbag pa'y dagito'y aso ta umasidag adagos no ayabak. Mamati akita na natultulang ni Mario ng dagito'y aso. Lola Laura? Sino ka itayan? Ay nawaw ni Lola, di na kun malagip. Siyak ni Clara. Clara? Diyan ngay apo kum akapintasan? Ay wan, malagip kaun. Adagayam apo ka napintas. At naman, apay pangit la aminan nga po ko yun. Iso nga rodte ko nak. Ay wan, umay ko ito'y sidaan nyo nga papaitod ni nanang. Amang ano di yun malagip ni nanang ko? Diyan inauna nga anak yo, ni Gloria. Ay nawaw, malagip ko ni Gloria kay nauna. May kadwa ni Uncle mo Mario. Ay, ayan gayam ni Uncle Mario? Pibmanaw manan nalpas anangan. Agawid to manan intun mabisen. Di na pa'y ininawan tinanganan na. Ay, at iti si Danyo, Lola. Nagparti kami ngamin iti manok. Iso nga pinadigwan na kayo ni Nanang iti puro lasag. Hey! Salaki! Na! Apay tataulan na kaya. Hey! Eh, sika magayam ti tataulan ni Buge, Mario. Jakman amaw, no apay at tataulan na kaya ito'y asaw. Kasla sabali dito'y balay. Saan nakagayam ka na yun na makitkita? Taka na yun karubwar. Hey, Buge! Na! Ay nawaw! Nakaluto kay ka din, Nanang? Tanay, mabisi na kaon. Ada yung padigo ni Manang mo, Gloria. Nakaluban di talambisaan. Umuna ka na mga tanabsugak pa'y. Hey! Taon ka la, taon! Hey! Umadayo ka man dito'y. Awan, timaited ko ka. Hey! Okay! Itay pa'y atumanaol day taasaw. Pakanamangamin Pakanan yun to na. Alright, nagablang ititulang. Mabisin siguro. Hey! Hey! Pumanaw ka man dito'y. Disturbo ka iti pandangan ko. Salaki! Papa na, Mariaw. Ijayan ti barkadak, Nanang. Ininawam dyan ang anam. Saan? Ininawam ko mamatan atanay. Nasakit to ito mangkaw at tumakdar mamayag. Ay nawaw. Inawak to Intun agsubli
Apay ngamin nga apura ka rumwar aya. Agungot man ni nanangin. Mapanak man langan. Ni Bugay, pinakan maut. Ay, nawaw. Naglukon tapi manaw latan. Indagas matlang ni Clara dyan si Daem Amanok nanang. Mawan. Kat nagsida kayo matlaang. Hawan nga ron na batin. Anya? Kung nakanoy batsanak ni Mario, itay mo na anangan. Hanggang saan mat gayam. Ay, unay matan. Kat nagaduday jay. Uray la kumapinakan na ni Bugay. Tatagin inaw kayo manan. Kudonan nga ron dito'y lababaw. Saan mat nga minanaginaw ni Mario sakbay apimanaw. Ay nawaw. Pag ginawan niyo mat ngamin saan mabalin ada kayo latan ti pagin-inawan na itinanganan na. Aywan, imayak gayam tada ka numiting yo a senior citizen inton bigat. Alauna iti malam. Ay, nubigat ka din, Ray Jay. Wan, nanang. Ay nawaw. Kasi kamay Mari Laura. Apa yan ay bagam dayta. Kano si kama kano amin ti para inaw iji balayaw. Ay, wad paray. Pudno dayta. Kay ningay Maria wakabalay mau. Malpas amangan. Pumarawan adagaws. Ay, kasi kami maray. Ala. Bayan, ta padigwang kantuman iti si Daem. Ay, yaman naglaunay akong paray. Bayan, ta ibagak ka dagiti daduma a senior citizen. Tatulungan da ka. Ay, nay. Magrugin santimitay. Ala, inton malpas ti meeting tayaw. Kasaritak to amin ida. Nalapsak ni Uncle Mario dita kantina. Anya man ang aramiden na ditan. Agsugsugal da kadwa na dagiti tambay apada na. Ay nawaw. Imbis kumamat at tulungan na ni Nanang. Nanang, saan ka di bawal ti agsugal? Ay katuan Apay nga rin namang kisugsugal ni Uncle Mario ngay. Jack ammo kan kwa na. Natangkan ti ulo na. Saan na kayat ti mabagbagaan? No mapanak ag-eskwela amasapa, malabsa ko ni Ijay. No agawidak iti malam, at napay lang isuna Ijay. Imbis ko mamapan agtrabaho. No awan manen may sugal na, dawatan namanen ni Nanang. Mario! Ay, napanan ni Mario, Bugay. Ay, nagadumanan ananganan na dito'y lababo at di na pa ininawan. Ay, nagadunti ko taon. Sapay kagurak ti ko taon. Mario! Saan asi ka, Bugay? Mario! Ay nawaw, apay anagaduti makan dito'y lamisaan, Nanang. Himbay nakinig kan dagiti pada ka senior citizen. Kasta ka di. Nag-birthday ngamin jay kumarek. So, nagipatulod iti makan. Ay, kit nasaya tatap no adakanan niyo. Madulaw na dayta. Mangyawid kayo, Ay, saanan. Kanan niyo ka ni Mario. Siyan pa'y nagaw-awid ni Mario. At damanan adita kantina makisugsugal.
Bagpagaan nyo ko man ay nakabsat iyo. Tapno ada pagturungan ti biyag na. Di na kayong tupay dengdenggan. Di mo lang amin mga sawan. Asino kumangay mati mangayat kan kwa na? Saan nga digdigos? Awan pa'y trabaho na. Ay, intaray naman hindi kakay suna kwartak. Ay nawaw. Napan naman ang insugal ah. Ay na. Unay katday tanga anak yun ay ah. Uncle Mario? Abay. Imbaunak ni Nanang. Umay ko kano ibagakan ka nga agawid kan. Ay nawaw. Mayat pa'y lati susugalak dito ipagawidin na kaon. Ala, Uncle, adong may nga pulis. Ay, umay dakam samot tilibunan. Nasayat mata na tiliw na kayo naman nugal. Impatiliw da kami. Wena, da kami tinangibagaan na bayag kayo nagsusugal. Apay anagado kayo ababakit kan lalakay dito presintaw. Tapno may da kay kan itiliksyon. Ay nawaw. Sige, padak ababakay kan lalakay. Sugodan tayo man ni Mariaw. Iso timang parparigat. Kani kumari tayo olaura apada tayo senior citizen. Ay sus, nagaduda. Ay, Sir Police! Sir Police! Anawaan nyo na kita, oy! Ay, sugudan Naungat tayo, gahan tayo tingnan. bakit kan lalakay? Ay, badi ka Sige. sa nga pabalin mo. Anya ka anawaan? Sige, Lula, Lulo! Sige, Ikan nyo iti pagnakman tayo tatao. sige ka na. Sugad! Anay ko, anay! Ay nawaw! Mapadasam itan, ti pwersa dagiti lalakay kan babaket, Tata Mario. Amom itan, asaan mo ida arumbang atubngaran nang nangruna ni nanang mo. Bumaket dan, iso nga rumbang nalaeng nga tulungam ida, iti trabaho, ti unag ti balay. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.